No, uvidíme, jak dopadneme v LSCčku, ideme na pohovor. Uvidíme, čo a ako. Ja si sa tapnem telefón, čo potrebujeme. Koľko sme dostali do začiatku? $500 iba? Ty kokos. Jak veľa. Aplikácie. Stiahneme si Beardy zatiaľ, Twitter. Tu ešte stránky. Služby. OK, nemajú to vypnuté. To je asi. Dobre, uvidíme čo ako. Dali sme si sako. To ako vypadá. Bombo. Uvidíme. Rovno dvaja. Ajíčko. Zdravíčko. Dobrý. A som Jack Smith, teší ma, alebo mám to jedno asi. Víte, jak vypadám? Měnilo se oblečení a mně se nechce dělat jiný, protože To je nejsem v tady moc poriadku. často. Tak. Vaše číslo? 96. Trošku veľké mám. Tak, máte to tam. Áno, mám to tu S presne tím, tak. že na aplikaci vám nahodím roli, vytvoříte si tam složku. No. OK. Pozerám, zatiaľ žiadnu rolu nemám. Tak jo, máte to tam. No. Vytvořte si tam složku, vyplňte to tam a kolega, co je dole, tak vám vysvětlí, jak si to budete zapisovat. Dobre, takže teraz mám ísť za ním, hej? Jo, ale vytvořte si prvně tu složku. Už ju mám. Nemá. Jo, už jo. Ja ju len rýchlo vyplním. Musíme to tu rýchlo vyplniť. Cars, Carter, Jack Smith, 799, telefónne číslo. Telefónne číslo máme. 205 398 398 661 a Ríčak skupiny B máme. Okay. Máme to vyplnené, ideme za tým týpkom. Tak. Pardon, vyplňal som tú zložku. Jo, helejte se, když opravujete auto, tak si tam napíšete jenom jakoby vyfotíte si ten katalog, kde to je a napíšete tam cenu. Vždycky se zeptáte, kolik je to stálo, tudíž jako oprava stojí 200 pade, umytí pade, tudíž si napíšete $300, jo? Potom, když někdo bude tunit, tak se zeptáte, kolik ho to stálo. Řekne třeba 50 000. Takže si vyfotíte ten katalog všech těch věcí, co tam je, zašlete to do složky a v jedné a té samé zprávě napíšete celkovou tu cenu. Jo? Chápem, takže vlastně já to musím vždycky fotit, hej? Jo, přesně tak. On vám to vysvětlí, tady kolega, když tak vám to ukáže. Okay. Ten kolega je v tom autě, alebo kde? Asi nevím, někdo tady bude. Výplaty jsou každý pátek, pokud budete potřebovat dřív, tak asi mi to jedno. A s tím, že teda dostáváte 25%, což je vlastně půlka toho, to je vlastně půlka toho, co přijde do té firemní kasy. Takže vlastně, keď príde 50 000, tak ja z toho dostanem tých 37, alebo ja z toho dostanem tých 12,5. No, takhle, když přijde 100, tak z toho dostanete 25 000. OK.
Jo, protože 50 000 já odvedu jakoby Jasne, od chápem. městu píčoviny za ty díly, že ho musím zaplatit. No jasne, A chápem. něco musí jít jako do firmy, aby prosperovala ta firma a zbytek jde vám. Jasne, chápem. OK. Jo, když budete aktivní, tak vám budu dávat bonusy. Kolega dostal teďka nějakých 25 000 bonus, že je aktivní. Tudíž když tu budete a budete aktivní, tak... Jasne. A potom ešte sa chcem spýtať, tá reklama na to otváranie sa píše na Twitter, alebo kam sa to píše? Jo, na Twitter a jako na stránky. Jasne. A má mať aj nejaký fit, alebo niečo také? No, udělejte si nějaké, jakoby... Jasne, je mi jasné, že v saku asi nebudem opravovať auta, ale tak... No, nějaký monterky, jinak je to na vás. OK. Dobre, tak idem za tým kolegom vaším. Jo, skvělý, tudíž práci máte, jo, teda? Áno, mám. Áno, mám mechanika. Jo, ještě pojďte tady za mnou. Tady jsou šatny, takhle v této místnosti. Aha, hej, vidím. Tady máte firemní sklad, tady je jídlo, pití, když budete potřebovat. A tady je osobní sklad. OK. Jo. Jasne, chápem. OK. No tak jo, tak on vám teda vysvětlí asi zbytek, ale asi už není nic potřeba vysvětlovat a já letím zase. Dobre, díky, dovi. Chceš ode mě něco, nebo můžu letět do hajzlu? Asi v pohodě, už nepotřebuji. Jo? Okay. Jo. Tak ho zauč, prosím tě, vysvětlím mu to, co a jak, a už jsem mu něco řekl, ale... Yes. A tak jo, skvělý, dík. Yes. Zdravíčko. Čau. Pekné auto, docela. Dík. Koľko stálo? 250 000. Ty kokos, tak to už áno. Vysvětloval ti něco už, alebo ne? Vysvetloval mi tú zložku, jak by sa to tam malo zapisovať, že to musím fotiť. To mi ukazoval šatník. A potom mi dal kľúčiky. No a to je asi aj všetko. Okay. Ešte dačo, čo potrebujem vedieť, či ako to je? Ukazoval ti sklad a tak, šatník? Hej, áno, tam v tej miestnosti, tam mi ukazoval všetko. Len tie repair kity, tie sú kde? V tom firemnom sklade? Alebo jak to tu funguje s tými opravy? Normálne, nasadni si tu do auta. No, dobré. A proste otvor si katalóg a tam máš opraviť a vyčistiť. Aha, hej, opraviť vozidlo, vyčistiť. Dobre, a keď... Yes? No. Počkej, rovno zaučíš nového mechanika tu. Čau. No, dobre, a keď niekto príde, hej, tak mu dám katalóg. Tak sa ho opýtaš, ne, ty mu nedávaš katalóg. Aha, okej. Za jedno z toho tu. Tu máš 4 katalógy. A keď to bude mať už, tak sa opýtaš cenu. Vyfotí si to a zapíše si to tam do složky. Takže on keď to bude mať, hej, on keď to bude mať, takže mne niečo príde, hej? Poď tu rovno. Čau. Nazdar. Zdravíčko. Sa rovno zaučíš už. Sú nejakí mafiáni toto čistí. Čistí mafiáni toto. Tu máš. Teraz to musíš prijať. Kde to je? Tuto? Áno, potvrdiť, no. No, už som to prijal. No, teraz choď tam si zoberieš pristenie. Áno. Pičovinku, ďalekohľad, díky. Počkaj. No, tak choď tam a zober to. Vidíš nejaký point? Toto je boss. Ten, čo došiel teraz. Rebelný. Jdeme opravovat vozidlo. Tady ti slevu neřeknu. Počkej. Tajný kód. Není sleva. No, není. To už není. Užel. Aha, to taky funguje. OK. Rozdílka. Motorku to musí stát, vole, norma hovno. Takže nemáš věci dole. Rozobereme toto. Toto vyčistíme teraz, hej. No bomba. A vlastne to, čo mi napravo ukazuje, že oprava a vyčistí, to si odfotím, hej? No, odfot si to, no. No, teraz už asi nemusím, či? To som si mal odfotiť asi, že?
Každý na začiatku, no. Opravu a tak, že proste to Hej. stojí furt $300 a ja si to ani nezapisujem, to má cenu. Hej, $300 okej. si zapisovať. Jediné čo, tak sa za No, každým tam pýtajú ľudia, ešte že Mara koľko udělal. majú akoby finálnu čiastku, keď budú Běž tuniť. to udělat, vole, bo... Jasne, Nový mechanik, okej. chod to urobiť, ten tuning. Čo mám ísť robiť? Idem na to. Pracuj. Dobrý deň sa praje. No, ešte mi tuning neprišiel. Už mám. Bomba. Dobrá mrtka. Né, nič mi neukázalo. Vidíš pod za mnou? Opraviť vozidlo. Vyčistiť vozidlo. No. Teraz by som si to mal odfotiť, hlavne. Si odfotíme. Túto minigamku spravíme. Musíme si ho odfotiť. Potom odfotíme, keď to budeme umývať. Bracho, potrebujem Zdravím. ísť si do fullu. Jde do fullu. No bude to $300. Kokot, Kup. Rovných. ty mrtko. Počkaj. Tak si odfotíme toto. Musíme odfotiť. Tak. Fullu ne, Mara. Armor, Pošlem si to do tej zložky. To sem. No ten armor reálně. Bude to rovných $300. Já vám vypíšem fakturku. a to už zaplatila. Že to bylo už zaplacený, když se to Aha, platí dobré, u toho, jo. dobré. Ona si to dobré. už platí sama. Je tak, Prostě aha. se to platí. Okay. No. A skús to na nikoho iného, či to zaplatí. Ne, to neskúšaj na nikoho, lebo ťa pošlu do piči. Tak to je bomba potom. No. No nič, ja idem hľadať ženy v tom Počkaj, musíme sa Já už jsem dohodnúť, to hej? našel. Musíme sa dohodnúť. Který z toho celého Ty si- opravení asi ty bylo jenom Koho si 20 našiel? dolášů. Keď To by si musíme sa chtěl dohodnúť, něco. mechanik. Musíme sa dohodnúť, musíme. Počúvaj, ja si berem full turingy a ty si bereš opravy, hej? No tak to sa asi nedohodneme tým pádom. Ale môžeme to Dohodneme. spraviť opačne, keď chceme. Ne. Tak ja tu budem, keď tu ty nebudeš. Môžeme sa tak dohodnúť? Dobre. Dobre. Ja tu prídem, tak prídeš. To je Napísal možné. som Naomi na Sparku. Je to jedno, buď si tu. káme Spark, Mara, že mi z toho pojebe. Kam ona Správne. rozdělá, Fakt? kurva. Koho si Dobre, si Dobre, idem si našiel? spraviť nejaký fit. Ty kokos! Ty Dobre, Co ty si, děláš? ty si okamžite nájdi nového šoféra, ty kokot, lebo Kamo, Kokos. ti hovorím. Ježišimbaria. kamo. Chudá chlapec. Normálne ti hovorím, že ja keď ťa uvidím na motorke na ceste, tak ja ťa zrazím, aby som zachránil niekoho druhého. Hej, fakt, zrazím, aby som zachránil niekomu život. No je dobre, ideme si spraviť nejaký fit. Opravím ti videl. to? To je uhled. Nemusíš. OK. Asi. Čo má nad hlavou? To má to zelená Mara. The Sims. To čo mal ten pán nad hlavou? Nič také. Toto no? Jen jdeme se semíkovat? Ne, to by som, to čo je? A ty už naříď. Jaj. Dobre. Firmný sklad, tu je čo? Tu je iba jedlo a pitie. V osobnom typujem, že nemám nič. Yes, ok. Kokot, zavolaj mi toho mechanika. No, tu som. No. Opraviť vozidlo. Že vraj to nemá cenu si zapisovať $300, ale tak takto by som to už mal $600. Mechanik, pracuj. No, Odparkuj si toto hotovo. auto. Odparkuj si toto auto tu. Toto? To môžem nejako odtiahnuť, či nedá sa to odtiahnuť? No, dá, ale neviem ako. Príjmi to, kokot. Tak. Dá, vole. Keby mi ide naštartovať auto, bolo ešte lepšie. Máme to tu zaparkované.
To by mohlo byť dobre.